Frankrigimi ippassaq alianarluinnartumik inuit 12 toqutaapput. Inuppassuit tupaqqapput aliasullutillu aamma nunatsinni. Shocked and very sad about what happened. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisut sullissiniartullu pinerluuteqarsimannginnerannik uppernarsaateqarnersut qulakkeerniarlugu suliariaaseqartoqalernissaa anguniarlugu Kommune Kujallermi sukaterisoqarnialerpoq. 2013-imi niviarsiaraq taamanikkut 13-inik ukiulik Qaqortumiit Iginniarfimmut sunaaffa ukiukitsunik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pineqaatissinneqarsimasumut nassiunneqarsimanera Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi aamma ajuusaarutigineqarpoq. Sådan en ulykkelig sag som denne her, der er vi nødt til alle kommuner, Pisumi nuanniitsumi uani kommunit tamarmik uagut aamma taamaaliorpugut, sukaterisariaqarpugut. 2013-imi aggustip qaammataani Qaqortumi sukkisaasaartarfimmi pisortaq Iginniarfimmiup 40-nik ukioqartup Kasper Brandtip uukkapaaterujussuarpaa. Taamanikkut Kasper Brandtimi asimilu suleqataaneqartoq upperineqarluni 13-inik ukiulik Qaqortumi inuusuttuaqqat sukkisaasaartarfianni Kaasasummiit suliniummut peqataajartortillugu Iginniarfimmukartinneqaraluarpoq. Inuusuttuaqqanik sullissisuusaartoq pinerluuteqarsimannginnermut uppernarsaateqarnersoq qulakkiissallugu puiarneqarsimavoq. Der har allerede været konsekvenser, og man har snakket med vedkommende, og så er det, som jeg siger, vi har gået ind nu og skærpet. Der er gået ind og blevet skærpet omkring, hvordan undgår vi sådan noget. Kiuneqartitsisoqareerpoq, sukaterivugut. Taamak pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu sukaterisoqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit illoqarfimmut allamut aallartinneqassappata sullissisussat pinerluuteqarsimannginnersut eqqumaffigineqarnerulissaaq. Tamannali kisimi naammanngilaq. Det er jo også vigtigt, at man altid har en personlig kontakt med de personer, Aamma inuusuttuaqqanik sullissisussat attaveqarfigalugit oqaloqatigineqarluartarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamak pisoqaqqissanngitsoq neriuutigineqarpoq. Man er nødt til at lære af dem, så det ikke gentager sig. Pisoq ilinniarfigisariaqarparput, taamak pisoqaqqinnginniassammat. Iginniarfimmi pisumut assingusumik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu kommunit tamarmik Kommuneqarfiit Kattuffiat eqqartuisariaqartut inunnik isumaginninnermi pisortap aamma kissaatigaa. Meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaat pillugu inatsit kommunini malinneqarsimannginnerat Kalaallit Nunaanni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissiviup MIO-p isornartorsiorpaa. Ajornartorsiut una kipiluttunartorujussuaq pinngitsuugassaq tassa meeqqanik innarliinissaq ingammik sulisuninngaanniit taanna pingaaruteqartorujussuartut isigivarput. Taamaattumik atorfinitsitsisartut politikkiliortariaqarpoq qanoq tamanna pinngitsoorneqarsinnaanersoq. Ilungersunartutut isigaarput. 40-nik ukiulik inuusuttut ornittagaanni aqutsisuuneqartoq pinngitsaaliisimasutut eqqartorneqareersoq inuusuttut ornittagaat kommunilu suleqatigalugit meeqqanik inuusuttuaqqanillu namminerminut tikisitsisarsimavoq pinngitsaalisarsimallugillu. Ilumoorsimappat uggornaqaaq. Meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik pisortat piumasarsimagaluarunik angutip siornatigut kinguaassiuutitigut atornerluilluni pinerluutigisimasai paasisimassagaluarpaat. Atorfinitsitsisartut kikkulluunniit privatiugaluarpata pisortaniugaluarpata pisussaaffigivaat meeqqanik sullissisussanik atorfinitsitsiniarunik pinngitsooratik pinerliisimannginnermik, meeqqanik pinerliisimannginnermik uppernarsaammik takutitseqqaartassasut. Tamanna inatsisaammat soorunami naatsorsuutigivarput malinneqassasoq. Sapinngisaq tamaat soorunami meeqqat illersugassaraagut. Asuliinnaanngitsumik taamatut inatsisiliortoqarnikuuvoq. Qeqqata Kommuniani, Qaasuitsup Kommuniani kiisalu Kommune Kujallermi inuusuttut ornittagaat arlaannaalluunniit pisumi tassani meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik immersugassamik imaattumik immersuisitsisimanngillat, naak 2010-mili inatsisaalereeraluartoq. Uparuartariaqassapput malinninngitsut. Taava kommuniuppata kommunalbestyrelsimi anguttariaqassooq taanna naammassisimannginnera inatsimmi malitsinissaq. Meeqqat pillugit Siunnersuisoqatigiit oqaaseqartartuat aamma isumaqarpoq kommuni kisimi isornartorsiuinnarneqassanngitsoq. Allaallu aamma oqaatigisariaqarpoq. Malinneqanngippata Namminersornut Oqartussat aamma pisussaaffeqarput inatsisit eqqortumut malinneqarnissaannut nakkutilliissassaallutik. Martha Lund Olsen tamassa. Qujanaq. Tassa tusaavarput ilanngutassiami aamma Namminersorlutik Oqartussat peqataasariaqartut, matumani pisoq ilumut pissusissamisoorpa? Naamik, angerlarsimaffiup avataanut inissisoqarsinnaanngilaq, isumaginninneq allaffeqarfik aqqutigalugu akuerineqarsimanngitsunut. Tassa imaappoq, ulluunuarlu paaqqinnittarfiit, privatiugaluarpatuluunniit, uagutsinninngaanniit akuersissummik peqaqqaartussaapput. Aamma kommunit ilaqutariinnik inissiissagunik, ilaqutariit taakkua aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit inissiivittut akuerineqaqqaartariaqarput. Taamaattumik una pisoq, qanorpiaq pisoqarsimanersoq massakkut misissorparput. Aamma taamatut soorunami pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Pisumi uani sakkortuumi pisoqarfiusumi ilissi Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit kommuninut qanoq piumasaqassamaarpisi? Tassa massakkut paasiniarparput soorlu oqartunga. Susoqarpiarsimasoruna, qanoruna pisoqarsimasoq. Aamma isumaginninnerup iluani uagut Naalakkersuisoqarfipput pisussaavoq. Soorunami isumaginninnermut inatsisit naapertorlugu nakkutilliissallugu. Taava uani misissugassatta ilagivaat aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsiviit soorlu skolehjemmit tamakkua aamma qulakkeernissaat nakkutilliineq taanna kommuninngaanniit pisussaq qanoq ingerlava taakkortaa aamma qulagassatta ilagivaat aamma taamaattoqartussaanngilaq soorunami aamma akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq pisoq. Pisoq alianartoq aalassassutigineqartorlu pillugu imaat kommunit qanoq ersarissumik piumaffiginiarpisigit? Tassa massakkut paasiniaavugut. Tassa tusarnissarput kommunininngaanniit taakkua sisamaninngaanniit periuseq qanoq innersut taamatut sunngiffimmi sammisassaqartitsineq pingaartumik uagut arajutsisatsinnik arlaatigut pisoqartarnersoq taanna paasiniarparput. Kommunimi ilaatigut oqaatigineqarpoq meeqqanik pinerliisimanermut uppernarsaammik allaat puigorneqartarsimallutik. Qanoq sukaterinissi illit takorloorpiuk Naalakkersuisutut? Tassami pisussaapput inatsisit naapertorlugu meeqqanut arlaannik sammisassaqartitsisut imaappoq. Isumaginninnerup iluani inissiiviuppata tamarmik taamatut meeqqanut børneattestimik peqartussat. Aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsiviit ulluunerani paaqqinnittarfiit tamarmik pisortani aamma aqunneqartut pinngitsoornatik taamatut pisussaaffeqarput qulakkiissallugu taamaattoqarnissaa. Tassa ataatsimiisigalugu sukaterisoqassaaq. Tassa una qanoq pisoqarluni taamaattoqarsinnaanersoq qulakkeerniarparput soorunami taamatut pisoqaqqinnginnissaa. Aamma soorlu oqartugut uagut nakkutilliisussaatitaavugut isumaginninnerup iluani, aamma isumaginninnerup iluani maleruagassaqarpugut. Taassuma saniatigut sunngiffimmi sammisassaqartitsivinni arlaatigut pisoqartarsimapput taanna aamma allanngortitserfigisariaqarparput taamaattoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Martha Lund Olsen, qujanaq takkukkavit. Ja, illillu. Angut 22-nik ukiulik siorna juulip qaammataani Qaqortumi angummik 19-inik ukiulimmik mianersualliorluni toqutsimasutut unnerluunneqartussanngorpoq. Angut 19-inik ukiulik naamaarniarnerup kingorneranik toqquteqarsorineqaraluarpoq. Politiilli paasissutissanik nutaanik pissarsimmata septembarip 13-ianni toqusut timaanik misissuisartut Qaqortumilu politiit suleqatigalugit iliveq qaqinneqarpoq. Taamanili angut 22-nik ukiulik politiinit tigummigallarneqalerpoq. Piffissaq sivisooq atorlugu toqumik kingunnilimmik persuttaasimasutut toqutsimasutulluunniit unnerluunneqassanersoq nalilersorneqaraluarpoq. Sakkukinnerusumilli tassa mianersuaalliorluni toqutsimasutut unnerluunneqassasoq politimesteraqarfimmi unnerluussissussaatitaasoq Henrik Larsen oqarpoq. Frankrigimi atuagassiorfimmut Charlie Hebdomut aattalimmik saassussisoqarneratigut ullumi aliasunneqarpoq. saassussisimasullu maanna ujaarineqaleruttorlutik. Frankrigimi ullaaq manna ima pisoqarpoq. Oqaluffissaarsuaq Notre Damep sianersui toqutaasut 12 eqqaaniarlugit avilualaarput. Tamatuma kingorna toqutaasut eqqaaniarlugit minutsimi ataatsimik sivisussusilimmik inuit nipaallisimaarlutik. C'est très émouvant. Assorsuaq tussunngunarpoq. Tamattalu misigissutsikkut attortisimaarluta. Kikkut tamarmik nipaallisimaaneq ataqqillugu nipiliunngillat assorsuarlu pisoq kusanaqaluni. Toqutsisimasullu ujaarineqarnerat sukataarunneqaqqippoq. Toqoraasimasutut pasisat uani illoqarfik Reimsimi najugaqarsimaneragaapput. Toqutsisimasorineqartut inissiaat unnuaq politiit ujaasiffigigaluarpaat. Saniliusullumi tupaqqarpaseqaat. Taakku ilumut taamaaliorsimassappata taava avaanngunarluinnarpoq. Ullup ingerlanerani angutit pinerliisimasorisat illoqarfeeqqami Parisimiit 90 kilometerinik avannarpasinnerusumi siumorneqarsorineqarput. Angutilli taakku pasisaasut suli tigusarineqarsimanatik. Aamma Amerikkarmiu Parisimut nuunneq misiginneqataanini ima oqaasertalerpaa. Light will always overpower darkness and Qaamanngup taarnersuaq ajugaaffigiuassavaa. Inuillu akeqqersimaarnermik unitsinneqassanatik. Inuiaat franskit misiginneqatigaakka asserluinnaanimmi New Yorkimi misigisaqaratta inuiaat franskit nukittunerulernissaat naatsorsuutigissavaat. Soorlu New Yorkermiut taamaaliorsinnaasimasut. Akeqqersimaarnermi qaqugumulluunniit ajugaanngisaannassaaq. Pisumiiginnarallassaagut. Franskiulluni pisoq quarsaarnaqisoq ukiuni arfineq-marlunni nunatsinni najugallip oqaatigaa. Idrisia Thistrup Marokkomiit Frankrigimullu kingoqqisuusoq ippassaq pisimasumut tupaqqaqaaq. Shocked. Tuparujussuarpunga pisumullu assut aliasullunga. Franskit tamatta nalunngilarput Charlie Hebdo kulturitsinnut ilaalluinnartoq. Taamaammat pisumut tupaqaanga. Inuit qulit Charlie Hebdomi sulisuusut, tassa titartaasartut tusagassiortullu peqqarniilluinnartumik toqunneqarput. Politiillu marluk aamma toqunneqarlutik. Pisoq nunarsuarmi tamani aalassassutaaqaaq, franskillu nunatsinni najugallit aamma aalassassimaaqaat. We are few French in Greenland. Franskit Kalaallit Nunaanni najugaqartugut ikittunnguuvugut, ippassaq pisoq pillugu ullumi oqaluuppugut. Tamattalu misigisimavagut franskiusutut misigisimanerput suli annertunerulersoq. Franskiulluni pisoq sakkortoqimmat nunagisaq ungasissorsuartut misinnartoq Idrisiap oqaatigaa. Well, I feel very far. Misigisimavunga nunaga ungaseqalugu, taamak pisoqartillugu ilaquttat ikinngutillu qanikkusunnaraluaqaat. Taamaammat ungasinnerput malugeqaara. Frankrigimi kikkut tamat oqarsinnaatitaanerat ataqqineqarnerulissasoq Idrisiap qularinngilluinnarpaa. That's the French spirit. Kikkut tamat oqarsinnaatitaanerat tassa franskit anersaavat. Taamaammat kikkut tamat oqarsinnaatitaanerat sakkortunerulissaaq, eqqumiitsuliortut amerlissapput, inuillu isumaminnik anissisarnerat aamma ataqqineqarnerulissalluni. Ippassaq pisoq pillugu Kommuneqarfik Sermersuup franskinut misiginneqataanertik takutinniarlugu Franskit Kalaallillu Erfalasuat ulloq naallugu qiteqqusimatippaat. Nina Vivi Andersen maanna Frankrigimiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Nina Vivi, massakkut susoqarpa? Tassa massakkut Parisip 30 kilometerigamik ungasitsigivara. Maani ullumikkut ippassaq pisimasoq atatillugu malinnaqaaq. Maani illoqarfimmi toqqissisimanartuugaluartoq politeerpassuaqarpoq. Taavalu niuerniariaratta pisiniarfimmut taskigut tamarmik misissorneqarput. Aamma soorunami aamma ippassaq taamaateqarpoq. Taavalu aliasunneq assut malinnarpoq, Igalaani naneriitit ikisorneqarsimapput taavalu ulloq eqqumiitilluni. Kalaaliulluni pissutsinillu malinnaalluni maannamut qanoq misinnarpa? Ippassaq kammalaatigiilluta ulloq qeqqa nerunikuulluta ulloq nuannertukulummik aallartippoq. Taava angerlamut apuukkat kammalaatigut sianerfigitipput anaanamininngaanniit. Taava isumaqarlunga ilaqutaasoq arlaat toqusimasoq, ajuusaarpasseqigami taavalu aliatsorujussuarpasilluni. Ingerlaannaq paasivartassunik ajortoqartoq. Taavalu franskisuat paaserpiarsinnaannginnami isumaqarlunga tassa ilaqutaasoq toqusimasoq. Taava sunaaffa tassa taamatut saassussisoqarsimasoq paasillugu soorunami annilaaqaanga. Taavalu ingammik Saskiap kammalaatima ataataa qialluni sianermat franskit qanoq attortissimanerat tassani malugivara. Tassanilu soorunami uanga aamma qullilivugut qialluta. Taavalu ulloq naallugu aliasulluta. Ulloq aliasuffiuvoq inuppassuarnit, tassa maannamut sillimaniarneq qanoq sakkortutigiva? Sakkortoqaaq tassa 30 kilometerimik Paris ungasitsigigaluarlugu, maani illoqarfitsinni toqqissimanertumik politeeqarpoq, taanna tupinnartorujussuuvoq nalinginnaannginnami maani illoqarfitsinni. Taavalu assersuutigalugu pisiniarfissuarni ila nerisassanik pisiniarniaannarlutaluunniit taskigutta suut tamaasa misissorneqarput. Taava taamaattumik ilimanarpoq Parisimi sillimaniarneq sakkortoorujussuusimassasoq. Tassa ataatsimut isigalugu suli najummatsinartorujussuuvoq. Aap, taavalu aliasunneq, taavalu annilaanganeq ernimaneq atuuteqattaarluni, ippassarli susoqaqattaarami assigiinngitsunik aamma allanik aallaasersortoqarluni, taavalu aamma immaqa halv time qaangiuppoq biilit inuppassuit aporpai ippassaq pisimasoq eqqarsaatigillugugooq. Soorlu taamatut pisoqaqattaarnerani annilaanganeq ernimaneq soorunami aamma politikkikkut eqqarsarneq aamma siunissamullu ernimaneq ullutsinni massakkut atuupput. Nina Vivi Andersenimut qujavugut. Kalaallit Nunaat Danmarki peqatigalugu Pituffimmut tunngatillugu taarsiivigeqquniarput. USA-p Pituffimmi atuineranut atatillugu piumasaqaateqartoqarniarpoq suliffeqarfiup Elexis Services A/S-ip Amerikamiut suliffeqarfiutaannit Victrusimit pigineqartup Pituffimmi kiffartuussinissamik suliaqarnissaa Amerikami oqartussaasunit aalajangiussimaneqaannassappat. Amerikamiut sakkutooqarfimmik atuinerat sapinngisamik annertunerpaamik inuiaqatigiinnut kalaallinut iluaqutissartaqartinneqassasoq ministeriunerup Helle Thorning-Schmidtip oqaatigaa. Kalaallit Nunaata akileraarutitigut isertitanik millioninik hundredenik arlalinnik annaasaqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq. Asseq una tassaavoq naggasiutissarput Frankrigimi atuagassiaq perulluliutaasoq, tassa Saqqaa, unnussiorluarisi.